Ministru Agrikultura no Peskas Joaquim José Gusmão hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o lansamentu ba loja agrikultores semana ne'e. Governante ne'e husu ba konsumidór sira labele tau konsumu na'an fahi ne'ebé fa'an iha loja sira, tanba sertifika ona husi Diresaun Jerál Pekuária no mós Governu Austrália. Moras ASF ne'ebé mak iha, ita halo survei, ita hetan ajuda mós husi Austrália. Ita halo survei ona iha territóriu tomak. I ita foti konkluzaun katak moras ne'e afetadu iha parte, barak liu iha parte norte, mas iha parte sul ne'e, normalmente iha parte sul ne'e nia free. Ita identifika ne'e. Tanba ne'e mak ita halo limitasaun movimentu fahi husi parte norte ba sul. Ne'e ida, ita mós halo kampaña, ita ko'alia ba ita-nia hakiak-na'in sira para atu bele izola be sira-nia fahi ne'e, para atu bele kontaktu ho fahi sira ne'ebé mak husi fatin seluk para atu bele ninia vírus ne'e bele espalla lalais. Joaquim mós husu ba komunidade sira tenke limita movimentasaun ba fahi ne'ebé hada'et ona vírus African Swine Fever. Eusébio de Oliveira, Lamberto da Silva, GMN.